Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara Kardik Lekthe LP School along ting kevak-et pen ajok student atum lo kecharli ahut kesung nang. Lapusonsi kedamtang ningkan kre-ko-an pen lone labangso ating kedip pen halabangso pen non pu-an sitame repairing kavedet pen apot ting kevak-et pen apot student atum arve charsilun charsilun nang pensi kaike sitame lo kecharli nang. Labangso aphuthak Managing Committee atum pen kachiningri pon Duarbagori 26 constituency Education EM Richard Tokbi aphan kachiningri pon keprapjin pen non barla apor ting nanglarpi pen nelitum aphan joike jovan tha pusi hadak arat atum pen tame kachiningri padopon lapen student atum ahin pen sitame Duarbagori 26 Education EM Richard Tokbi aphan kachiningri padopon. Tangte labangso alam aphuthak alangtum ahin pen kachiningri alamthe arjupon-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Nangmen kosonlo? Nangmen Atorson Lekthe. Atorson Lekthe. Nangtum school hem rak ma rak re? Rak lap di? Arve li-o ma li-o e? Arve jang ke school thai belo di? Oh, aphrangsi media korte atum aphan choro parpiklo, nanglitum ladak nelitum Kardik Lekthe LP School along kevang thek apot. Si dak nelitum labangso Kardik Lekthe LP School akesung akeduk alamthe aphuthak ke lahenlo. Neli nanglitum aphan nangkethan kangtung abangke je nelitum dak Kardik Lekthe LP School along abangke isi akesung abangke boundary wall ta ave. Lapen ako adunthu second mate 2 number abangke ting mokha ka nanglitum ta thek-ik longlo, ting mokha vak laplo. Lapen floor ta heno, lapen ako la arve le kejanglo pulo tangte la arum tin along ta hedi langsi pabithip pabithiplo, mane school la osomar atum kedo kethak siksakpik. Lapen la khiliki mokha, dorja mokha ta penang an ke heno dolo pen heno-etlo. Kedamtang aningkan alongsi mane halabangso ahut ingnar julumpik, labangso ingnar si phangno laplo. Lasi labangso forest office along sitame nelitum master pen lo chopi damlo, lahai repairing koriji aphan sitame thangta mane bang khobor pati nangchi-an-edetlo. Lalo, nelitum adim akeduk akesung ke lahai heno. Oh, lasi neli ahin pen choningri-iklo, akehai Duarbagori MAC lo ba Education EM lo, akehai Sir Richard Tokbi, alangliphan sitame ladak ke non amat ke alangli Duarbagori homosti si nelitum ta dodunbomlang. Apotsi alangli ahin pen labangso school labang new construction nangpi asonte pusi neli ahin pen choningridunlo. Lapen anparta me penang kanangbong sitame non mat osomar atum kedo kethakji barla apor nanglelo. Apotsi menmen non ketong sikot pen labangso school ahem along abangke la ting abang nanglarpi asonte, nanglarpi lapu pusi neli ahin pen choningridun-iklo. Lapen Karbi Anglong, Team Karbi Anglong akehai Sir Tuliram Ronghang aphan sitame labangso alamthe ateng pen puthot new construction mate school kimi nangkepiji aphansi alangliphan sitame neli ahin pen choningridunlo. Lapen anparta me non dak nelitum Bokajan homosti mate Bokajan LA si non nelitum dobomlang. Apotsi Bokajan LA akehai Sir Doctor Numal Momin alangliphan sitame labangso alamthe aphuthak prapjin pen la Kardik Lekthe LP School along boundary wall pen chenglok, school new building, new construction, lapen anparta me labangso school ting vak lap aphuthak, labangso ting ta menmen non ma nangkelarpiji aphan, lapen la floor nangpabonaipi aphan, lasi alangliphan sitame akehai Doctor Numal Momin aphan tame neli ahin pen choningri pon iklo. Nangmen kosonlo? Archu Ronghang. Nangtum high school along arve li ma lile? Arve lipik dei. Ante school do ahut nangtum arve jong heli rete do thai do ma ave? Ave. Oh. Nangmen ithan tha? Oh. School nangtum kedo ahut arve jang ahut do thai do ma ave? Avepinlo. Oh. হয়, আমি মানে বৰষুণ দিলে একেবাৰে ক্লাছ কৰিবই নোৱাৰোঁ। বৰষুণত মানে তিতি তিতি ক্লাছ কৰিবলগীয়া হয়। টিনৰ একদম অৱস্থা নাই, টিনপাতবিলাক একদম মানে পচি গৈছে। তাৰপিছত দৰ্জা খিৰিকী নাই। আমাৰ মানে স্কুলখন ছেফটি একেবাৰেই নহয়। গতিকে একদম বহুত অসুবিধা হৈছে। মই মানে আমাৰ education EM sir Richard তকবিক অকণমান আমাৰ স্কুলখন চাই দিব বুলি অলপ অনুৰোধ জনাইছোঁ। নামটো আপুনি? মোৰ নামটো হৰেৰাম কোঁৱৰ। মই কাৰ্দিক লেকথে LP স্কুলৰ সহ শিক্ষক।